Estas nenio en la korbo. Fini. Labori. Pri. Estas. Nenio en. La. Corbo. Paro. Preter. Metas. Tablo. Preter. Pret. Pa. Homoi tra la mondo parolas Esperanton. Mia hundo staras apud mi. La mondo estas malgranda. Ĉu tiu knabino kuras preter vi domo? Jen foto de tiu arbo. Tiu arbo. Exter. Nia domo. Estas. Multai. Arboi. La arbo havas pomoin. Havas pomoin. La. Mon estas malgran. Mi ŝatas ĉion, kio estas sur tiu tablo. Ĉu vi loĝas ekster la urbo?